Ih. Ayo tuh sis. Mangga tuh, mangga tuh. Eh anjing jangan serius goblok, pura-pura aja. Oh iya. Kalem atuh. Ih mukanya halus pisan. Ih, kasep. Coba hidung saya dipesekin. Putus dari Safa Haris setelah Safa Haris menuduhnya selingkuh, Bastian Steel mengungkapkan kalau putusnya dengan Safa Haris karena berbeda keyakinan dan juga sudah tak cocok satu sama lain. Tak perlu menunggu lama untuk Bastian Steel mendapatkan pengganti Safa Haris. Kali ini dirinya memacari adik dari Putri Marino, istri dari Chico Jericho. Bastian Steel yang tak mau menutupi apapun ke media, bahkan memperkenalkan pacar barunya di sosial media pribadi, mengakui dirinya berpacaran dengan Sita Marino, seagama dan juga yakin kalau keduanya ini serius. Cukup lama berkenalan dengan keluarga Marino, bahkan cukup lama berkenalan dengan Sita, namun hubungan berpacaran keduanya baru-baru ini. Mengakui dan meminta doa dari para penggemarnya, tak mau lagi membahas Safa Haris. Kali ini Bastian Steel yang seagama dengan Sita sudah direstui kedua keluarga. Meski di umurnya masih muda, keduanya mengaku serius berpacaran. Time for today! Woo! Finally, nyanyi lagi, manggung lagi. Tapi ya virtual, nanti ditunggu aja ya kabarnya. Dah. Pacaran dengan Safa Haris cukup lama, sering berliburan bersama Safa Haris dan mengaku serius dengan Safa, namun akhirnya putus karena perbedaan keyakinan, meski Safa tetap menuduhnya selingkuh. Kali ini belajar dari pengalaman, Bastian menginginkan pacar yang seiman, akhirnya dirinya menemukan Sita Marino. Sementara dari Safa Haris sendiri yang susah putus dengan Bastian Steel, meninggalkan Jakarta dan tinggal di Bali. Nampak dirinya juga tak ingin berpacaran dengan yang berbeda keyakinan lagi, dirinya trauma berpacaran dengan berbeda keyakinan dengan bertahun-tahun. Tetap menyebutkan salah satu alasan putus dengan Bastian adalah karena Bastian selingkuh meskipun dibantah Bastian, kali ini Safa Haris mengungkapkan dirinya memang mencari pacar baru, namun harus yang seiman dengan dirinya. Pindah ke Bali untuk bekerja bukan alasan dirinya putus dari Bastian, meskipun netizen menyebutkan dirinya pindah ke Bali gara-gara putus dengan Bastian dan meninggalkan Jakarta. Tahu dan mendapat kabar Bastian punya pacar baru, Safa Haris tak mau berkomentar. Sita Marino, adik dari Putri Marino seiman dengan Bastian Steel, nampak tak banyak bicara ke media. Dikenal pendiam dan cantik, ini sosok pacar Bastian Steel sekarang yang dipublikasikan oleh Bastian tak mau menutupi ke media. Hello guys. I don't like hellos. What you like? Hola. Hola. Hola, ¿cómo estás? Amigo. Amigo. ¿Kita kemana sih? Kiri. Kayaknya kiri sih. Kiri ya. Hey, Kepalans. Click here to subscribe. Click here for our most popular video. And click here for something just for you.